Malemda maming lairaba theater icon Ratan Thiyam ngasi nongalamdai da Leikhidre maikay kayadagi awaba phongdoknarakli theater gi saknairaba playwright director designer musician painter amasung actor loinana Sangit Natak Academy awardee asi Mashagi Anaba na maram oiduna rimsta laikat naram laba matung ngasi yuk Leikhidabani Chahi Umfudra Taret Suraba Theater icon na sina Leikhidabada Manipur amadi mapalamda lairiba miyoy kayana awaba amadi nungaitaba phongdorakli Laikagi miyamna nungsina nimay haina sukawba saknairaba Ratan Thiyam gi hakchang adu ngasi maaki pongna famlamdam Imphal West District ki Uripok Hawbam Dewan Leikaidagi Maagna kumja lising amaga chamapan humfudra tarukta lingkhatlamba Uripok Kangchup Road samusang dalayba Chorus Repertory Theater da puraktuna miyamna lay shukatuna ikay kumnaba utki Thauramadu da hanagi Chief Minister Okram Ibobi hanagi Art and Culture gi Minister Langpuklakpam Jayanta Kumar Civil amadi Police ki makok thongba sing Film Theater amadi Drama gi saknairaba artist Leikhidre gi imung manung amasung sagay natar gi miyoy kayana sarupyakhi Art and Culture gi hanagi Minister L. Jayanta Kumar na SKTV da phongdorakhibada Ratan Thiyam na Leikhidaba asi Manipur amadi malem gi oina khwaidagi achangba misak ama mangjabani theater bu nungsijaba chen chongliba kayada Ratan Thiyam na Leikhidabada mensinba ngamlaroidaba achauba awat ama adumak leihoragani haikhi laisu katuna ikai khumnaba amadi awaba phongdokba aduda sarukyakhiba senior journalist and ibungo chaubin hai Ratan Thiyam gumba theater gi lamyanba misakti chahi lising kayagi matungda taibang pan asida amuk hanna khongdarakani haina singthaki mahakna makha taraduna Leikhidreba Ratan Thiyam gi maming lairaba play Chakravihu Urubangham Uttar Priyadashi Ritu Samharam amadi Antiyukna Indian Theater da achauba mafang kali hairaduna hinglingai da thengnakiba awanungai kaya nauhaunana ningsingki tungda miyam gi mapung faba ikai khumnabaga loinana Leikhidreba gi aroiba mathau mangam pangthoki Ngasi je yamna ta thajidaba mawng amada khoi myam ko ja khoni sorne ni khanba haitai theater level kuting bakedi ano manganam pibiri boja thukki basi loinam ga khoi da kai no khangdaba makli ntokpo ngam do emotional feeling ama hawa masina madama chowa bekam amade khoi Manipuri sinda particularly theater level singna ho amade chawng le nei khalle adu to to khoi maka sakthiro makalgi chowa mapangkan bi so sina sormunda mangai ni in tapna le sono da patna to natna koi sukan sang nai nai le change the theater in Manipur when we were young. Imphal was one particular production of Tanimai, and it took the entire state, the entire country by storm. Imphal. I still remember when I was in the university in Delhi, this came to the Pragati Maidan in Shakuntalam, and the entire young crowd of Delhi could see Tamunimai's Imphal. It has been a long journey that we were very fortunate to be with him. We saw his productions. He took the world by storm with his trilogy. Chakravyuh was one that I still remember. Mr. Ratan was an exceptionally talented he will come once in 1,000 years. I have had the fortune to be with him at this very chorus, and during the time of rain when this was flooded, we had spent some time together. He was not only a director. I read some of his beautiful poetry, and he had a lovely handwriting. And in fact, I was very much inspired by his handwriting that you can still see on the board of this very chorus. He leaves behind a chapter of the theatre, not only for Manipur, for India, the entire world. And I think many people who had known him, many people who had watched his productions, his directions, his philosophy, Hiroshima. But I still can remember Imphal, as I said. That was a turning point of our sense of appreciation for theatre for Tanimai.